croeso nôl I fideo tutorial arall. Heddiw, wi'n mynd I ddangos I chi sut allwch chi creu gwyneb ci trwy ddefnyddio paent gwyneb lliw. A'r lliwiau fyddwn ni'n defnyddio heddi yw du, brown a gwyn. Dyna'r rhai fyddwn ni'n defnyddio. Felly, awn ni syth mewn iddi. I ddechrau, wi'n mynd I gymryd y paent gwyneb gwyn a peintio o amgylch fan hyn yn y gofod yma. Nesaf ni'n mynd I gymryd yr brown a ni'n mynd I peintio o amgylch y gwyn nawr, gweddill ein gwyneb ni. Dyna ni, nawr mae'r brown wedi cael ei wneud. Fel chi'n gallu gweld, mae'r brown sydd gyda fi'n ole iawn. Allwch chi ddefnyddio unrhyw liw chi moyn. Allwch chi ddefnyddio brown tywyll, allwch chi gwneud patches gwahanol arno fe, mae fe'n hollol I fyny chi. Nesaf wi'n mynd I cymryd y du a gwneud trwy a gwneud fy ngwyfysau hefyd. Felly dyna ni'r gwefusau a'r trwyn wedi wneud ac yn olaf wi'n mynd I wneud yr eiliad. Dyna chi, ffordd syml I gwneud colur gwyneb ci. Diolch am ymuno gyda fi ar y tutorial yma a wi'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau. Fe welai chi to.